Sarigam jotono khulumkha. Tini phainai 23-24 November o je Silver Jubilee cum Freshers wngnai Tripura swrwngnai buthurokni, obono rwgwi ano tini kisa misa kok sanani sujung mamani bai ang bono hamjakma ar hambai yaphago. Chwng sana thangkha hwnkhe naidi, chini je kaisa songsaro bwsa gam bwtwi gam tongna nango, buma buphani kok khwnangwi cholinai. Obotwi hinkhe nukhungo jemon develop wngo, jemon kwchang kwchang khlai chwng tongmango santi khlai. Obo haino Tripura Chubalai Buthu hiye onek agino chwng je chwngjakha, oboni bwdwi wngwi Tripura swrwngnai buthurok je 1999 24 October o je achaikha, obono rwgwino 25 bosor kamani Silver Jubilee wngnai. Naidi tabuk Tripura swrwngnai Chubalai buthurok je nukhung khamani, orono swrwngnai buthurok le bwsa hai khlai achaikha. Bongno phan, bongno chini dophani bagwi sengkrak, jotono naikolnani, jotono development ni kam khainani hinkhe angkle bongno chini prodhan. Kaje chwng Chubalai buthurokno chubanani bagwi je phan, abo hwnkhe swrwngnai buthu. Chini Tripura swrwngnai buthu jephuni simi achaikha, aiphuni naidi ei je freshers hindi, obo Agartala besi se wngo. Kintu tabuk naidi, sara Tripura o joto college o swrwngnai buthurokni jemon organization pirjakha, obo hai chwng jaga jaga o ei swrwngnai buthurokni freshers no khaimaka. Sudu Agartala besi se tongliya, jero muchu north o hwnkhe north o, south o hwnkhe south o, west hwnkhe to kokno kwrwi. Nini Dholai hwnkhe Dholai, joto jaga khlai mango. Twmani hwnkhe aswk khlaiwi chini chwrairok tabuk sichai phaikha, porimani bo bangkha. Hwnkhe obono chwng arobo gam khlaiwi chini dophano nainani hwnkha khlai bongno chini nangkukmani phan. Hwnkhe i phanno chwng arobo kisa swkango twlangnani hwnkhe bongno chwng je tabuk je chini somaj je bebosta je obosta khlai choli tongo, obono aro kisa gam khlaiwi naithai. Aro kisa gam khlai naithai, oboni bagwino ang sanai, jotono lekha pora besir bangno rwngkha. Chini chwrairok tabuk sudu graduate o thakliya, master degree rok se khlai tongo, doctor, engineer, obtwi rokno nini college o professor tongo, officer rokbo tongo. O bwswngyo chwng arobo kisa swkango thangnani nangnai. Tamani hinkle chwng chini hano jokhon samung charwnani bagwi hinkle chwngno nokni nokphang ma wngnai. Borai khe hinba nwng officers level, jemon civil service o nini kuno jaga o BDO, SDM, DM, obtwi post no chwng hold khaina nangnai, aro ya hwnkhe chwng chini kam no charwi maya. Chini kam no charwnani hwnkhe chwng o jaga o thangna nangnai. O jaga o thangnani hwnkhe twma wngna nangnai? Chwrairok jara graduate, master degree khlaiwi achukjak. Bo chaitokna nangnai je chwng bai khlaiwi competition o thangwi chwng crack khai manai. Chwng competition thangwi crack khaikha hwnkhe se chwng o jaga o thangwi achuk manai. IAS hindi, civil service hindi, obtwi rogo thangwi chwng achuk mankha hwnkhe se chini aro development ni kam aro dowi wngnai. Tabuk je kisa kisa chini officer rok tongo, jara chini Tiprasa rok BDO wngwi thango, jara jatini bagwi bwkha gwnang officers rok hwnkha khe chwng samung tangwibo kha kwchango. Bono chwng logi mango, bo chwngno logi rwgo. Oboni bagwi chwng samung gam tangmango. Kintu bini bwsa hinklele nwng jesebo sadi, o hinai, kintu nini samungno kuno dino susto babe chariya. Aboni bagwi joto nini swrwngnai buthu, chini tongnai chwrairokno ani bwkha baino ang nokno kaisa koimung, haido khaimung ang sana muchungo je no competition o thangdi, nwng thangmaya hwnkhe nini logi aro kaisa no nwng obosoi bono nwng subuddhi rwdi, bono chubadi, je khlai babu bo bini jodi brain tongo hwnkhe bo nini competition o jate bo crack khe manai tei chubadi. Nini je mansak naidi, joto borok rang puisa rwgwi chubamiya, kintu nini buddhi bai nwng bono chubadi. Omtwi samung ta tangdi je nwng chubamiya, kintu hamya lama thangnai, obono nwng buddhi rwnai, obtwi samungno kuno din ta khaidi, twmani hwnkhe nwng jodi mango hwnkhe chubadi, rang bai mango hwnkhe rang bai chubadi, rang maya buddhi bai hwnkhe buddhi bai chubadi, je khlai chubama ai kheno chubadi, jate bo bwskang thangmanai tei. Naidi chwng age nini ani obo ani nongni bwsaya, obo ani jaiti gustiya, omtwi kaisa chini mentality tongo. Tabuk kintu oroni chwng onek overcome wngjak. Tamani hwnkhe chwng Tripura swinai naidi chwng bwswk kaisa na kaisa maya khaio. Tabuk naidi je hospital o koto rugi phaio, thwi nango, rang puisa nango, bithi paina rang kwrwi. Chwng kintu nwng yankhe ang, ang yankhe bo je khobor man je si, bo kintu group o rwgwi kunu je kunu babe thwi bithi painani rang puisa ei sob chwng chubachu rwlai tongo. Obo hai khlaiwi lekha pora jaga obo je somoi je, je swknang nwng je swk phari o swkno chubadi. Jemon kunu somoyo kunu iro MA khai tongnai university o ano phone khlai saka je, "Madam, ani tini ani gas pai thangkha, mai songnani gas se kwrwi. Ang gas painani kisa rang nango." Hwnkhe ang uansukha, thik ase, bono ang jodi tini rang 1000 rwgwi, bo jodi mai mwchago hwnkhe ang khlai, bo to sacha baiya. Bini o gas thaisa bo onek dino cholinai. Ai khlaiwi nwng kisa ang kisa khe chubakha ang khlai, bini bo samung chanai. Kintu je chubajaknai, nwng bo bwkha larwkna nangnai, je ano chubakha phana, phanano ang chubana nangnai oboya. Phana chubakha nono nini personal ya. Nwng je Tipra dophani kaisa student, obono hamjagwi nono chubago. Kajei nwngbo Tipra dophano ma hamjaknai ebong ma chubanai. Ai khlaino chwng kaisa aro kaisano yak rwngwi je baksa yapri semya, bono nwng rwngwi swchagwi nwng bai baksa khlai ma him rwnai. Chwng naidi, nwng jodi tini officer gara wngwi nwng beton kwbang mangwi nini gram nogo nwng jodi parago jodi nwng kaisa building tango, dui tala building tangkha. Kintu nini kanda kandini rok hwnkhe nok kwbai, ebong nono obo nini nok kwtwngwi nok kwbai gam khlaiwi nok tangjakya, ai khe tongkha hwnkhe nini toku buku ba nini jaiti gusti, nwng bwswk jora hamjaknai? Nwng building tangthani, bo tin nokpha bo tangthok, obono no chwng chubana nangnai. Hwnkhe ang khlai chwng obtwirokno naiwi chini dopha je ulo kwlai tongmani, oborokno tisanani hwnkhe puilano naidi chwng jara prago tongnairok. Jani jan prago nok thangdi, naidi, prani ruwaja bai kok sadi, ba nukbui nukbui kok sadi, je nwng je iro tongo, nini nukthai, ebong nwng je i jobini khlaijago, nini jobini kagoj potro nini bwswk tong, swngwi naidi, kwrwi. Kaje oborokno no naikolna nangnai, ebong oborokno no chubana nangnai, jani jan prago, jani jaga tongthai, ebong kheto ba jobin, obono jani jani bumung khlainani o bebostano nw ma lanai, obono khlai ma kha hwnkhe jani jan prani register kaisa kaisa khe swnamdi, naidi ai khe chuba kha hwnkhe chwng kintu onek agogwi thangmango. Aro ang kaisa kok sanai je chwng chini jaga rok chini bumung twi kwrwini bagwi bini bwsa phaiwi jokhon achuk phaio, be kintu o jaga no bumung khai lago. Obo kha hwnkhe chwng thikno bini bwsarok sago je bo irini bwsaya, bo ta hinkha mung i hani bwsaya. Karon chwng proof phunukya. Besi tong practically kintu chwng i hani bwsa. Kintu kagoj potro chwng phunukya. Oborokno swrwngnai chwrairok buthurok nono proti ani kaisa koimung je no oborokno naidi. Chini puila abo, tarpore lekha pora swrwngnai, tarpore se chwng bebai chwng juddo khaimanai ebong chwng develop samung tangmanai. Aswk kok sagwi ang nokno jotono abar hamjakmung yaphagwi, jotono khulumung yaphagwi ani kok samani irino pairwkha, khulumkha.